Шупашкарта Уҫӑ хула проект малалла пырать. Унӑн тӗллевӗ халӑхпа пуҫлӑхсен хутшӑнӑвӗсене ҫирӗплетесси. Хальхинче тӗлпулу 35-мӗш шкулта иртрӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Герман Александров Калинин районӗнче пурӑнакансен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Тӗлпулура Герман Александров Шупашкар мӗнле аталанса пынипе, тӗллевсемпе паллаштарчӗ. Ҫавӑн пекех ҫитменлӗхсене те пытармарӗ. Пухӑннисем хулари ҫулсемпе кӑмӑлсӑррине пӗлтерчӗҫ. Сӑкӑт кӗперӗн шӑпи те пӑшӑрхантарать. Ӑна тӑватӑ ҫул каялла тӗпрен юсанӑ пулин те вӑл иртен-ҫӳрене тивӗҫтермест. Шӑтӑк-путӑксене кӑҫал саплӑпӑр, терӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ ҫумӗ. Ача-пӑча вылямалли лаптӑксемпе парксене ҫӗнетессипе те ыйтусем пулчӗҫ. Ултӑ ҫул каялла Шупашкар хулинче питӗ хитре музей тесе калас килет, питӗ ҫӗнӗ музей, вӑл тракторсен историн музейне концерн парнелерӗн те патшалӑха. Вот юлашки ҫулсенче нумай пирӗн туристсем килсе ҫӳреҫҫӗ. Ну, апла пулин те пирӗн йывӑрлӑхсем пур. Мӗн вӑл пирӗн музей ҫумӗнчи парка кӑштах илемлетмелле. Пӗлтӗр хула администрацийӗ тӑрӑшнипе нумай ӗҫсем туса ирттертӗмӗр. Автобусне, туристсен автобусне чарса тӑмалли площадка тата ҫавӑн пекех указательсем вырнаҫтарнӑ. Ну, апла пулин те ӗҫсене малла тумалла. Питӗ хитре вырӑн площадки. Ҫавӑнта халӑха савӑнмалли, канмалли вырӑн тума май пур тесе шутлатпӑр. Паянхи илсессӗн эскизный проект та пур. Герман Александров трактор музейӗ ҫумӗнче парк пулатех терӗ. Алькешре пурӑнакансене вара поселокра газ пӑрӑхӗсене хӑҫан ҫӗнетесси кӑсӑклантарчӗ. Ҫӗнӗ ҫуртсем йышланнине кура малтанхи тытӑмсене тӗпрен юсамалла. Паянхи куна проект хатӗр, ӗҫе ҫулла пуҫлама палӑртнӑ, терӗ Герман Александров. Ҫакӑн пек тӗлпулусем питӗ усӑллӑ хулара пурӑнакан ҫынсемшӗн. Мӗншӗн тесессӗн хулара пурӑнакан ҫынсем пурте пӗлмеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, бюджетри укҫа ӑҫта кайнине, хӑш урамра мӗнле ҫулсене юсанине, хӑш урамра ача сачӗсем ҫӗнӗрен юсаса ҫӗнӗрен лартнине, хӑш урамра нумай хваттерлӗ пурӑнакан ҫуртсенче юсав ӗҫӗсем тунине. Ҫитес тӗлпулу пуш уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче 44-мӗш лицейра иртӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Константин Козлов.